200 la vida. Ay, vamos corriendo para el Chuco por la 17, acompañado por el tremendísimo Super Mario de los 20 de Fontana.
Baja California, señores troqueros. Yo sigo siendo el señor de la Vega, el más aburrido, el más enfadoso del bule bule. Ay, no me hagas caso. Acá ya tienen 18, agua ya tienen, cállate para allá, ya tienen 18 acá, un solito. Ahí te voy para allá, ya no sé cuánto era chance. ¿De la Vega? Yeah. ¿De la Vega y de Santa Tecla? No más no digas. Órale, tremendísimo Gavilán, ¿dónde andas? Aquí vamos, mira, queriéndole llegar aquí al songoloteo, tú cachetón para el juez. Le acabo de pasar ahí, tú, de la Vega. Le acabo de pasar ahí, aquí ya vengo agarrando vuelo. Ahí me vi calmadito, nomás que traigo un pinche overside y no me hace poder mover. Órale, tremendísimo, no, pues ahí está, mira, aquí venimos con el tremendísimo, Juanón, aquí queriéndole llegar ahí a ese lugar, tremendísimo. Aquí ya vengo rolando aquí en la derecha. Ahí nomás deténle un poquito más para que todos los que están adelante se me pasen y yo tratar de llegar allá, si no me trinquetean. Ahí está Pechete. ¿Qué pasa tú, Gavilán? ¿Dónde la tiras? ¿Para el norte? Uy, qué perrón. Yo tengo que llegar a agarrar carga ahí en Benay, te comento. Ahí está Pechete. Ahí está, 10-4. Ahora sí échale tú, Pechetón, ahí está. Perdóname si te digo. ¿Qué pasó la Vega? ¿Ya se está dando la línea o qué? Simón, que pase ese vas aquí adelante de ti y ahí me meto ya para allá. Pues ahí está. Por aquí vienen varios cuatritos y ¿para qué quieres? Ay, no, pero ya no me debo grabar, tú agarra la mera línea, la veamos. Ahí está, no, sí, ahí está el pobre chavalón, hombre, Chihuahua. Lo que es la vida, ¿no? ¿Dónde mero,